Kuleli gunjana okubonakala kulo yonke ingxubevanga ongayicabanga yezokucwaninga ngokwezesayensi, kulapho etholakala khona-ke uDokotela uBongiwe Mshengu uma esemsebenzini wokufundisa ngezesayensi. Uthando lwakhe lwalo mkhakha lwaqala eseyingane ngesikhathi elashwa ngokwesintu enenkinga yesikhumba. Kepha ngesikhathi esenza unyaka wakhe wokugcina weziqu zezesayensi, kulapho aqala khona ukubheka ukuxhumana okukhona phakathi kwemithi yendabuko neyasentshonalanga. I chose science subjects because I was a top achiever and teachers recommended that I can do science, and that one day I wanted to be a doctor and I thought science was the way to being a doctor. Kwathi uma ebona ukuthi angeke ayofundela ubudokotela ngendlela ayephumelele ngayo umatikuletsheni wakhe, wabona ukuthi isayensi ingamvulela iminyango. We did have a science lab which had some chemicals. However, we are not doing practicals as per se, and this is because we didn't have enough apparatus for the whole class. Nokho-ke kwasakhona lokho akubanga lula. UDokotela uMshengu uphinde afundise izingane eziqhamuka emndenini entulayo ngaphansi kohlelo olubizwa ngokuthi yi-Science Access Program. Uthi kumnikeza ugqozi ukwazi ukuthi umsebenzi wakhe uyawuthuthukisa umkhakha wezemithi. Traditional medicine as an alternative for those people is actually better because it's much cheaper and it's accessible in their communities. And we know that it works because literature supports this. UDokotela uMshengu ungomunye wezifundiswa eziyingxenye yohlelo lwe-UKZN Wonder Women in Science Program. Lokuqinisekisa uthando, ukuqhamuka nezinto ezintsha nokuba isibonelo sabesifazane kwabanye.